Beddemma, mebla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, ad d-nawi kan ɣef temlilit gar la JSK d CRB, i d-yellan ass-akini n wass n lḥedd ɣef 10 d asawen, anda tura i tfuk, uqbel 12 s kra n ddqayeq, 12 n yiḍ, terbeḥ CRB, yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Buras di dqiqa tis 84 sur penalty. Lweqt ideg deg uḥric amezwaru, Mwaki, Dadi Lḥusin Mwaki, yerraṭi apenalty, imahat amer s-id-yewwi tigi ad ifk udem nniḍen i temlilit. Ihi akkagi texṣer la JSK i tikkelt nniḍen daki deg unnar umenzu n novembre, zdat n CRB. Kra kan n wussan uqbel texṣer sin yiswiyen ar ulac di teqbuct n ddabex uḍar, tilimini. Ass-akini, voilà d acu i d-yeḍran. Ma d urar, d acu ad d-nini, ad d-nefk kan akka les données techniques tamezwarut, ad wen-id-nesken wid i d-ikonvuki, imyuraren i d-ikonvuki Ɛezdin Ayt Lǧudi, tettwalim daki, Ben Rabaḥ, Zegrar, Ben Zayed, Suyad, Buḥkak, Mɛemmri, Neccaṭ, Dris, Geṭṭal, Ɛemric, Meɛṭellah, Bumecra, Traouré, Ayt Ɛetman, Buɛliya, Reǧem, Ḥemrun, Mwaki, Ɛemran akked Berkan. Voilà, donc, ma d wid i d-yekkan exactement, wid i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, neɣ 11 i d-ikecmen, d Ben Rabaḥ, Buḥkak, Dris, Geṭṭal, Neccaṭ, Ɛemric, Reǧem, Bumecra, Mwaki, Berkan akked Buɛaliya. Bien sûr, deg uḥric wis sin, ikcem-d di dqiqa tis 69 Ɛemran deg umkan n Reǧem, sin ɣer-s ikcem-d Traouré deg umkan n Berkan di dqiqa tis 82, umbeɛd kecmen-d Ḥemrun deg umkan n Neccaṭ di dqiqa tis 89, Ayt Ɛetman diɣen ikcem-d deg umkan n Mwaki di dqiqa tis 89, meɛna c'est trop tard, texṣer la JSK, akka i d-twalam, donc, d yiwet n temlilit yesselḥa umfarag Ben Braham, ɛawnen-t-id Gurari akked Bufasa, daki deg unnar umenzu n novembre, di dqiqa, dɣa di ssaɛa tis 10 n yiḍ. Nwala le public ur yeqwa ara aṭas, mais quand même, yella le public i d-yerzan bac ad iɛiwen la JSK. La galerie n CRB d tazeggaɣt, teččur am mi tenfel, d aya kan i nezmer ad d-nini. Voilà, donc, ma d ass-akini, ass, donc, ass wis 21 n Tilɣuɣa, llant-d rebɛa temliliyin. Magra texṣer deg unnar-is zdat n CSC, tlata yiswiyen ɣer sin. Sṭif texdem match nul deg unnar-is, nettat akked Cnef, ulac ar ulac. L'USMA terbeḥ deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac. La JSK texṣer deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac. Iḍelli, Ṣṣuf texṣer deg unnar-is xemsa yiswiyen ar rebɛa zdat n Lbeyyeḍ. L'USM Xencla akked Muludya Wehran xedment ulac ar ulac. Azekka mazal ad d-ilint snat temliliyin, Paradou akked Ben Ɛeknun, Ben Ɛeknun yebdan ttuɣalen, akked la JS Ṣawra d Lmuludya n Lezzayer. La JS Ṣawra yenḍerren tineggura-yakini, ha? Ma yella kan nezmer ad as-d-nini. Bien sûr, tura akkagi, ɛla ḥsab le classement général mazal ur t-id-nhegga ara, ur nezmir ara ad wen-t-id-nesɛeddi akkagi, mais neẓra kan akkagi tura la JSK attan deg umkan wis 10 s 27 tnuqqiḍin, deffir-s la JS Ṣawra, d acu ad turar azekka. La JSK tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, ɛla kulli ḥal, tesɛa quand même une possibilité ad taẓ cwiya ar zdat. llan deffir-s Cclef, Magra, Ben Ɛeknun, Muludya Wehran, Kulluya Ssuf, tebda akkagi ad yebdu tura uqelleq ɣef terbaɛt n la JSK, amek ara d-tili ar zdat. Voilà, wwiɣ-awen-id l'essentiel kan akka, mebla ma nban-d, iruḥ lḥal, azekka ad nuɣal ad nehder akkit ɣef le match-akini, ad nwali d acu ara d-yini Ayt Judi ɣef le match-akini, d acu iwala deg-s, d acu yezmer ad t-id-yini ɣef terbaɛt n la JSK, d acu i tt-yettrajun ar zdat. Voilà d acu ara wen-id-awiɣ kan, ad wen-iniɣ, timliliyin i d-itteddun, la JSK ad turar contre di Biskra, akka tettwalim, la 22e journée. Donc, ass n lexmis, ad turar CRB akked Sṭif, ass n 4 yebrir. La JSK ad turar ass n 5 yebrir, zdat n Biskra deg unnar 18 furar Lɛaliya Biskra, akka tettwalim dakini. Lmuludya n Lezzayer nettat contre Ssuf, ass n lǧemɛa, Lbeyyeḍ nettat contre NC Magra, Cclef contre la JSS. Ass n ssebt 6 yebrir, ad turar Ben Ɛeknun, l'USM Xancla, CSC akked Paradou, ma timlilit n Lmuludya Wehran d l'USMA, ad tt-programmin i wass nniḍen, ɛla ḥsab akka tt-id-tewwi la LFP. Voilà, fkiɣ-awen-id kan l'essentiel des informations yeɛnan la journée-akini, yeɛnan timlilit la JSK. Ad wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, ẓriɣ ṣṣɛeb, les fans n la JSK, wid yemferrǧen la JSK, ad sen-yeṣɛeb ad ṭṭsen deg yiḍ-akini, ad sen-yeṣɛeb ad ṣeḥḥren, mais d tagi la loi du sport, ticki niveau ulac, ulac, ur tesɛiḍ d acu, ẓmi neɣ ur teẓmiḍ, ulac acu ad d-yeffɣen i keččines ma tekkaw. Voilà. Ma nezmer ad d-nini akkagi, neḍmeɛ, ncallah ar zdat, ad tuɣal, ad tuɣal la JSK d'une autre manière. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.